Namaste, soy Shivani, bienvenidos nuevamente a mi canal de divulgación de forma gratuita de los mantras en sánscrito. Hoy continuando con nuestra serie de mantras de aplicación práctica. Después de haber aprendido un par de mantras que nos ayudan a subyugar los sentidos para controlar las adicciones, después de haber controlado esas adicciones, nos queremos purificar. Entonces este es un mantra para purificarnos. El mantra utiliza la palabra pavana. Pavana con la terminación femenina yay, pavana yay. Pavana significa justamente sagrado, algo que es sagrado, algo que es puro, que es inmaculado. Entonces el mantra es muy sencillo, es Om Pavanayay Namaha. Om Pavanayay Namaha. Este mantra nos ayuda a volver a esa pureza del niño recién nacido, de la inocencia, volver a ser puros, que es el estado con el cual nacimos, en el cual nacimos y para el cual estamos diseñados a estar en ese estado de pureza. La vida nos corrompe, la vida nos amarga, nos hace sentir muchos sentimientos negativos y este mantra nos purifica. Es un mantra muy lindo, lo vamos a recitar 108 veces con mi mala de semilla de flor de loto. Ustedes dirán por qué lo utilizo tanto. Yo uso siempre un mala. Este, por ejemplo, lo uso muchísimo, que es el de piedra luna. Y los utilizo porque quedan muy bonitos como un collar, pero me gusta más recitar con estas semillas que son así como gorditas. Me encanta. Y de la forma como los ensarto y los anudo, estos malas quedan como una sedita y son bien agradables para recetar. Este es largo y solamente tiene 54 cuentas, pero para recitar 108 le doy la vuelta. Empiezo a recitar por un sitio, por un lado. Cuando termino, que he hecho 54, le doy la vuelta y lo vuelvo a hacer todo hacia el otro lado, son 108 veces. Si lo hiciera, imagínense, si ya es de este largo, si lo hiciera de 108 sería demasiado largo. Pero me encanta este mala. Entonces vamos a recitar Om Pavanayay Namaha 108 veces y comenzamos. Om Pavanayay Namaha. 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 Om Pavanayay Namaha.
ॐ पवनायै नमः। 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 ॐ पवनायै नमः।
Om Pavanaye Namaha. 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 Que tengas una jornada llena de bendiciones. May you have a blessed day. Tatastu.